podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Dy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Ni nôl. Mae wedi bod spel. Well i fi ddechrau dy esbonio pam fi wedi dechrau swydd newydd. Mae Iestyn, wel, Iestyn, pam y ti'n methu wneud e? Wel, o'n i gorffen bant gwaith prifysgol am y tymor, a wedyn o'n i mewn dy profiad gwaith dy Wales Online, so yeah, dyna esgus fi. Ond fi'n credu mae rhywun arall wedi gwneud podlediadau dy cyn chwaraewyr Cymru, a so it's not, my, I'm out of control on this one. Reit, mae bach o bai ar fi then. Ie, yeah, wel, fi wedi bod mor brysur, fi wedi bod yn gweithio i swydd newydd o Sport in Wales, a fi wedi bod yn gweithio da BBC hefyd. So mae wedi bod yn fis a hanner mis diwetha, ond nawr dylen ni fod yn fwy reolaidd, a well, amser dda i fod yn fwy reolaidd wrth i Ewrop ddechrau nôl at ei gilydd. Gewn ni sôn bach am hynny. Gewn ni wrth gwrs sôn am rygbi menywod hwyrach yn y rhaglen. Rhaglen, podlediad. Yes, sy'n hwylio hwnna ar YouTube, falle rhaglen yw e. Ond, Iestyn, be yw'r be yw'r peth o newyddion fwyaf yn dy farn di dros y bythefnos diwetha? Mae wedi bod gymaint o newyddion yn dos, ond beth sy'n sefyll mas i sôn amdano? O, trio cofio beth sydd wedi digwydd dros y wythnos neu ddoi nawr. Oh, roedd yn cwestiwn dda. O, fi ddim yn siŵr. Mae siwt gymaint o newyddion wedi digwydd. So mae pethau fel mae Dreigiau di rwyddo llawer o chwaraewyr ifanc i cytundeb newydd. So mae Gweilch jyst di arwyddo Phil Cokanasiga o Leicester Tigers. So mae'r chwe gwlad menywod yn digwydd. Mae'r Indigo Prem dal mlaen, mae bron y gorffen. So ie, yeah, mae llawer di digwydd dros yr wythnos neu ddwy diwetha, so fi ddim 'da ateb. Na, sa'n credu bod ateb 'da fi. I fi, fi mynd i gweud gwell, perfformiadau nhw yw brif beth i fi. Y ffordd maen nhw wedi bod lan a lawr mewn perfformiadau, wrth gwrs perfformiad da ar y penwythnos diwetha yn erbyn y Lions o Dde Affrica, ond y wythnos gynt, perfformiad eitha sâl yn erbyn Munster. Wel, falle ddim perfformiad mor wael, ond canlyniad mor wael a'r perfformiad cynt, wrth gwrs, gyn yn Edinburgh. Ond wythnos yma, maen nhw gytre yn erbyn Sale yn y Brewery Field. Mae gair Cymraeg, ond fi'n methu gofio fe off fy mhen i. Fagddu, fi'n credu. Fragddu. Ie. Be yw cyfleoedd nhw, Iestyn? Fi'n credu bod cyfle 'da nhw, ond be yw dy farn di? Ie, yeah, fi'n credu mae cyfle 'da nhw. Of course, mae'n mynd i fod yn anodd yn erbyn tîm Sale sydd oedd yn y final yn y Premiership wythnos, blwyddyn diwetha. A yn, wel, yn wedi chwalu Exeter y penwythnos hefyd. So, os unrhyw cefnogwyr y Gweilch di gwylio'r gêm na ar prynawn dydd Sul yn ceisio ymlacio, fe fi ddim credu nhw ddim, gan gweld y perfformiad na gan Sale. Ond, ie, yeah, y peth diddorol, mae dim George Ford mynd i fod yna lawr yn Pen-y-bont, herwydd mae'r RFU di stepo mewn fel rhyw fath. So mae fe'n bach yn disappointing i neutral, i t'mo, un o chwaraewyr gorau Lloegr ddim na. So yeah, ond mae dal cyfle 'da nhw. Of course, mae'r pack mynd i fod yn battle diddorol iawn. A wedyn, wel, os mae'r tywydd yn fel y gêm yn ar dechrau'r blwyddyn, fel, mae'n mynd i fod yn un diddorol dros ben. Ie, yeah, wrth gwrs ti'n sôn amdano'r digwyddiad rhwng Gweilch a Chaerdydd ar Parc Brewery Field Fragddu cwpl o fisoedd yn ôl. Mae'n ddiddorol 'da George Ford, i ddechrau 'da, o'n i'n siglo 'mhen i, ond dim ond flwyddyn neu ddau yn ôl, o'n i'n sôn amdano'r rhanbarthau yn orffwys chwaraewyr ar gyfer Cwpan Her Ewrop. Ond nawr oherwydd dim ond un tîm sydd yn Nghwpan Her Ewrop, y rownd, rownd o 16, ni'n ni, ni moyn gweld y tîm gorau mas na ar gyfer y Gweilch. Ni wedi gweld yn gyson trwy'r flwyddyn mae'r Gweilch wedi dewis tîm cyntaf. Wrth gwrs, wnaethon nhw'r ail dîm fas i Treviso, chwarae tîm cyntaf gatre yn erbyn Treviso, yn Benetton, sori, dyna ni weid, yn, yr, yn y Cwpan Her. Pa fath o dîm bydde ti'n licio weld ar y penwythnos? Sa'n gallu weld llawer o newidiadau o'r dîm chwaraeodd wythnos diwetha. Gawn ni weld am ffitrwydd Sam Parry, falle mae fe, ma fe falle ddim yn mynd i fod yn rhan, ond un, be am chwaraewyr eraill? Fi'n credu mae, mae cwestiwn sy'n sôn amdano Rhys Davies hefyd. Fi'n credu mae dyna un fawr, y chwaraewyr arall fawr oedd wedi mynd, oedd wedi adael y ca ar dydd Sadwrn yn erbyn y Lions. Ond fi'n credu bydd, y, bydd fwyafrif y tîm yn, yn eitha tebyg. A t'mod, mae, mae cyfle i roedd i'r Gweilch wneud rhywbeth really special yn y Cwpan Her blwyddyn yma. Of course, dim ond un tîm o Gymru sy'n na, a nawr mae, mae cyfle i nhw i, wel, Toby Booth i dweud flying the flag for Wales yn, yn y press conference prynhawn yma. A, oedd, a, so dyna'r cyfle i nhw, so ma, A wrth gwrs mae, mae Sale yn mynd i dod lawr llawer o hyder. Er yn nawr maen nhw ddim dy, dy ffod, mae Alex Saunderson yn eitha hyderus fod y, fod y tîm y fe mynd i penderfynu a dewis a mynd i ddod lawr ennill. So, um, yeah, mae, mae fe'n cyfle really cyffroes i'r Gweilch dros yr wythnosau nesaf, yn enwedig dy'r URC hefyd. Wrth gwrs, mae gemau eitha anodd dyn nhw yn y URC, ond mae, mae fel nice distraction yn y Cwpan Her, a mae, mae cyfle really dda nhw ar, ar y penwythnos. Shwt oedd Booth? Oedd e'n gwydr hanner, hanner, hanner llawn neu hanner, hanner wag? Wel, o'n i, o'n i ddim na, um, iddi. O'n i jyst i gweld e ar, ar YouTube ar ôl, ar ôl y penwythnos cyn. So i, i pobl oedd, oedd, sy, sy ddim dy, dy, dy clem beth mae Carfyn yn sôn amdano. O'n i, y ddwy o'n ni ar um, y Zoom conference dy'r Gweilch cyn y Lions game. A oedd, um, wel, y Toby Booth, wel, fe ddim yn, oh, fi ddim yn eisiau ddim yn hapus, felly ddim yn ples dy, dy eiriau fi yn i fi defnyddio dy'r cwestiynau ni di gofyn. A so, so yeah, fi, fi nawr yn, nawr yn, yn cael ei alw glass, glass half empty gan Carwyn pob tro, mae fe'n dweud y wrthau. So, yeah, fi, mae, ma dy fi bach o reputation di cael hit am y bach, ond gobeithio na i fod yn y right. O'n i'n chwerthin ar y Zoom na, falch bod y oedd fideo fi bant a oedd mic fi di cael ei switcho off ar y bryd, mute. Ond, ie, yeah, ti'n mae fe'n... Fi'n edrych mlaen am wythnos yma. Y newidiadau byddwn ni'n licio weld. Fi'n credu byddwn ni'n hoff o weld Jack Walsh yn rhif 10 neu Dan Edwards yn rhif 10. Sa'n siŵr os mae Max Nagy nôl i ffitrwydd mae, ma fe angen ar gyfer dechrau'r gêm. Felly rwy'n disgwyl bydd Jack Walsh yn wisgo rhys, rhys rhif 15 to a siŵr o fod bydd Owen Williams yn dechrau rhif 10 oherwydd mae fe wedi dewis yn cyson yn ddiweddar, yn enwedig yn y gemau fawr. Felly, um, yeah, siom oherwydd bydd ni'n hoff, hoff o weld Dan Edwards yn cael cyfle a neu Jack Walsh yn rhif deg, ond oherwydd anafiadau, mae rhaid i'r Gweilch wneud hynny, ond falch weld Max Nagy nôl oherwydd ar ddechrau tymor, yn ni'n sôn amdano fe fel wel, cefnwr gorau oedd yn chwarae yn y rhanbarthau Cymreig, a falle y chwaraewr gorau yng Nghymru ar y pryd. Um, be, be ti wedi meddwl o, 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 o weld e'n nôl i Estyn? Mae, ma fe'n braf iawn, ond dyw e? Ie, yeah, fi'n credu roi e'n nôl mewn i dechrau'r gêm ar y penwythnos, felly rhy, rhy gynnar i, i Max Nagy. Ond, of course, mae ma fe'n dda i gweld e'n nôl chwarae rygbi. So mae'n y gêm yn erbyn Benetton, 5 munud cyn mae fe'n mynd bant, mae fe'n sgori cais ar, yeah. ar y flan y pryd ni. So, ie, yeah, mae fe'n un o'r um, goreuon o'r, o'r Gweilch ar, ar dechrau'r tymor. A, ond, ond pob clod i Jack Walsh hefyd, mae wedi mynd nôl i'r crys 15 a mae wedi'n chwarae yn eitha'n cyson. Fi ddim siŵr fel mae'n wneud e, mae fe'n gallu ffindio hanner gap a mae fe'n mynd ato hynna pob tro. So, um, yeah, fi credu, yeah. ma, fi credu bydd Walsh yn y cefn, a fi, yeah, fi credu, well, sma, fel oedd, oedd, oedd Toby Booth wedi dweud, Dan Edwards, sma, ma nhw dal yn datblygu er falle maen nhw, maen nhw ddim yn chwarae. A so fi credu bydd Owen Williams yn y, yn y crys 80. Yeah, gewn ni weld beth sy'n digwydd yn yr ail reng. Mae ma wedi cael gymaint, gymaint o anafiadau yn yr ail reng trwy'r gydol y tymor. Felly, falle bydd James Ratti yn symud nôl na, falle cyfle wedyn i, i, i ni weld Harry Deaves gyda um, Justin Tipuric unwaith to, neu falle hyd yn oed Morgan Morse um, yn y rheng ôl, ond on, fel arfer mae'n wera 8 a ddim 6, ond dyw e. Um, hwnna yw'r gweilch uh, penwythnos diwetha o'n i, o'n i na yn y Lions. O ti, o ti cael penwythnos off? Ie, yeah, ni wedi cael penwythnos bant, so ie, yeah, oedd hwnna'n eitha, eitha nice. Um, yeah. So oedd hwnna'n um, oedd hwnna'n just nice i just gwylio'r gêm ar y teledu. So oedd hwnna'n uh, feet up and relax fel maen nhw'n dweud. So, uh, yeah, just fel marathon ar di Sadwrn, game ar ôl game ar ôl game. So, oedd hwnna'n, wel, ni wedi mwynhau, ond, um, ond yeah, penwythnos off, mae'n bach yn, uh, bach yn re, ond, uh, yeah. Ie, yeah, bach yn wahanol i fi o fynd i'r Gweilch a wedyn mynd syth i'r Llanelli i'r Scarlets a rhwng hynny trio gwylio'r menywod. Uh, Scarlets, o'n nhw'n warthus ar wythnos. So mynd i gweud unrhyw beth gwahanol, o'n nhw'n nhw wael iawn. Um, golled fwyaf erioed gytre um, yn y gyngrer i'r Scarlets, um, 45.3 yn erbyn Glasgow. Uh, fi'n credu dim ond un cyfle, hanner gyfle, gath y, gath y Scarlets trwy gydol y gêm, bylchiad gwych Tommy Lewis, ond heb law am ni, o'n nhw'n um, dim disgyblaeth dyn nhw. Gathon nhw roi tair uh, cerdyn melyn bant, dwy o'n nhw o, o, o momentau ddim y fwyaf glyfar, i fod yn, sa'n moyn gweud twp, ond bron fi moyn gweud twp. Um, ond yn wedi gyn Lewisi, and ie, yeah, wedyn y, y llall Dan, Dan Jones, wedyn hanner amser, o'n teimlo'n flin drosto fe, herwydd o'n i'n gwylio lawr fyna, a oedd uh, Iwan Lloyd yn ddod nôl i'r ca, ond oedd wedi cael ei, ei bwrw mewn ei lyged e, bys mewn ei lyged e yn ystod y hanner gyntaf, a reit cyn hanner amser, uh, reit cyn ddod nôl o hanner amser, dyna ni weid, oedd e wedi mynd, na, fi'n methu cario ymlaen. A troi Dan, Dan Jones, a mae Dan Jones angen rhedeg ymlaen i'r ca, a tro cyntaf mae fe'n cyffwrdd o'r bel, mae fe'n cael ei ddar lawr a um, cais yn mynd i Scott Cummins, a wedyn wrth gwrs mae'n cael y cerdyn melyn am be oedd hwnna, kick-off cumulative mewn ffordd, ond on, on, penalty try ar gyfer ysgarmes symudol, felly bach yn anheg uh, i beio fe am hwnna, mae pawb yn cael un i, i rhywbryd. Um, ond ie, yeah, o'n nhw'n siomedig iawn. Ar ddiwedd y gêm oedd dim llawer o anghytuno o'r, or, or, or gefnogwyr, dim llawer o gwyno, dim llawer o bŵo. Oedd e bach fel dyma lle ydyn ni ar y foment. Um, Iestyn, oedd fi, fi credu oedd rhyw stat gan Russ Petty o uh, yn gweud taw'r pumed tro eleni maen ma nhw wedi colli o 35 pwynt neu fwy. Mae fe'n edrych yn ddu ar y Scarlets ar y foment, ynddo e? Ie, yeah, fi'n credu mae fe just popeth yn fflat ar y foment. Er o'n nhw wedi Billy Bennett yn yr wythnos cyn. Ie. Yeah. Mae ma fe ddim, mae fe ddim di adeiladu lan fel ni wedi gweld small, perfformiadau dy, dy rhan eraill. Mae ma, ma just, ma just really flat. A fi credu stat arall gan uh, Russ Petty. Fi'n credu oedd pump um, yeah, colled y fwyaf y Scarlets, fi'n credu mae, mae o leia dwy yn nhw wedi digwydd y tymor yma yn erbyn Glasgow a Stormers ar dechrau'r blwyddyn. So, ie, yeah, mae fe'n mae fe anodd. Mae, mae Scarlets yn gwneud newidiadau wythnos diwetha at yr bach o rejig. Ond, um, yeah, uh, uh, so, ond, ond mae Glasgow yn tîm da hefyd, so maen nhw, maen nhw lan e tua'r top y cyngrair. Ond so, os chi'n os chi'n ildio 45 pwynt catre, mae, mae, fe, mae, fe ddim yn, mae fe ddim yn dda o gwbl. A ie, yeah, mae, mae fe'n mae fe cyfnod anodd. Mae fe'n anodd i dweud Peel hefyd. So mae llawer o cwynion os mae, os mae, os mae'n mynd i, os mae, os mae Peel falle a, y dyn sydd am y swydd yna. A nawr mae, mae newid, so mae, mae, mae rhywun arall mynd i dod mewn uh, uwch ben, fel director rugby sort of role. Ond, ond ie, yeah, mae fe'n mae fe un eitha anodd i, i cefnogwyr Scarlets ar y foment, herwydd mae fe just, mae just ddim... elfen bositif sy'n sy dod allan er fod nhw wedi ennill yn erbyn Benetton. Mae jyst ddim byd positif sy'n dod mas ar y foment, a dyna beth maen nhw eisiau. Ie, yeah, mae, fi'n credu maen nhw wedi gweud nawr trwy ddweud bod y, bod, bod Peel, bod director rygbi yn dod mewn uwch ben Peel, bod, bod, bod nhw'n mynd i gefnogi Peel am y dyfodol fuan. Um, byddwn ni ddim moyn gweld e'n fynd. Fi'n credu bod e'n hyfforddwr dda, fi'n credu bod e'n... Mae fe'n ma caru'r swydd, a ti'n gallu gweld hynny, a mae fe'n teimlo am y swydd, a mae... O'n i eisiau dau sydd i'r chwith o Peel uh, ar y penwythnos, a oedd e'n... Oedd e, ti'n gallu gweld pa mor... Mae fe'n rhoi popeth mewn iddo fe. Jyst ar y foment, mae fe ddim yn gweithio. Um, a dyw e ddim yn digon da. T'mo, nath o, no, y, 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 y frawddeg yn Saesneg nath o weud yw, we got, we got what we deserved. Oedd, oedd dim cam ar y gêm na. Oedd ddim yn heiddi... O'n nhw'n heiddi glatchen. Oedd ddim yn heiddi unrhyw beth arall, y ffordd nath nhw performo. Felly, um, yeah, siomedig i nhw. Uh, gyflym sôn am y dreigiau 'fyd, buddugoliaeth iddyn nhw, nid y gêm orau, ond buddugoliaeth, holl bwysig yn erbyn Zebre. Nes ti wylio hwnna, neu nes ti neud yeah, be nes i a, a sgoi e? Na, oedd hwnna'n dechrau'r uh, marathon weekend fi wedi cael just gwylio rygbi. Fi credu y, y URC a Top 14, fi credu oedd hwnna'n mwyafrif y penwythnos ni wedi cael. So, um, yeah, ni, ni gweld y gêm yma. Um, so, bydd, bydd y Dreigiau eitha ples i cael y buddugoliaeth. So, nhw ddim wedi ennill, fi credu ers mis Tachwedd neu Ragfyr cyn ni. So, so amser hir i, i mynd o, o ennill gêm. Ond, uh, ond ie, yeah, so, maen nhw'n fod yn ples dy'r cais, ceisiau nhw wedi sgori, rhynggipiad gan Neirin Owen, wedyn mae, mae Tane Bash yn gwneud y wych yn y, yn y counter-ruck a mae, mae Ross yn pigo lan y bel a, a sgori. So, a A er falle oedd bach o tensiwn pryd nath Zebre sgori 'da rhyw 5 munud i fynd, oedd, oedd y Dreigiau'n edrych yn cyffyrddus a dyna'r peth pwysig o'r gêm 'na. O'n nhw, o'n nhw yn cyffyrddus wrth, wrth ennill y gêm. Er falle oedd e ddim y perfformiadau gwych a fel free-flowing rugby chaos fel 'na. Oedd, um, oedd, o'n nhw dal di ennill a dyna, a dyna'r peth pwysig ar diwedd y dydd. Ie, yeah, ti'n meddwl, fi'n gwenu oherwydd oedd e'n dau dîm wael yn dod e ar y penwythnos, ond nath nhw, nath nhw ennill, a hwnna'r beth pwysig. Os mae dau dîm wael, bydd y better one, ife? En wneud yn siŵr bod chi'n ennill y gêm, a nath, nath nhw wneud hynny, a chwarae teg, so, gobeithio nawr maen nhw'n gallu tyfu tuag at ddiwedd y flwyddyn, um, a falle wel, mae dal gobeith o ennill uh, Tlws Cymru, neu Pub Cup Cymru, be bynnag ti'n meddwl amdano fe. Um, a hefyd, mae ma fe'n edrych mlaen i flwyddyn nesaf. Pawb, mae, mae cwbl o arwyddiadau newydd wedi dod mewn, ar, arwyddo'n dda fyd, ail arwyddo'n dda, dyna ni gweud, Jay Hope, uh, ond Harry Ackerman yw'r brif un wrth gwrs. Cael ei am gontract hir dymor. Um, yn sicr, yn enwedig hyd yn oed bod anaf 'da fe, yn trist iawn iddo dorri um, ei ddau asgwrn yn ei gos, ond chwarae teg bod maen nhw wedi rhoi cytundeb iddo fe, a braf weled oherwydd mae fe'n ma fe dalent enfawr yn dweud, cwpl o chwaraewyr eraill dyn nhw hefyd, Ewan Rosser, un arall sydd wedi arwy, ail arwyddo. Felly, um, gobeithio'n mawr i, i nhw dyfu yn y dyfodol, uh, gobeithio maen nhw'n gallu gwneud hynny. Uh, Caerdydd, uh, wel, yr un, o'n i ddim yn neud pod wythnos diwetha, ond os oeddwn ni wedi wneud pod, byddwn ni wedi gweud copy and paste, ife? Um, Siom, pwynt bo colli o bwynt bonus mas yn Glasgow, colli o pwynt bonus mas yn Munster. Iestyn, perfformiad da, neu be alle di bod? Um, oh, just cyn na, uh, rhynggipiad Ben Thomas yn wych. Just yeah. side note, oedd yna'n um, really dda. Yeah, Ond, yeah. Um, a yeah. cais, oh, sorry, a cais, um, pwy sgorodd y gais yr wythnos cynt? Um, oh, um, oh, fi wedi cofio. Um, Nid Ben oedd e, fe? O, oh, falle, falle oedd e. Um, Yn erbyn Glasgow, ie. Yeah. Yeah. Na, checo nawr, go on. Ond, um, ond ie, yeah, mae bach o, uh, bach o development uh, theme sy'n dod mlaen dy Caerdydd ar y foment. Um, mae nhw just, cwpl o cyfnogwyr yn dweud, o, oh, dechrau tymor os yma, ddim moyn Mae ddim ond rhoi rhy gymaint o pwyslais ar y, ar y carfan ifanc yma. Os maen nhw'n gallu aros mewn gemau a ennill pwyntiau neu ddwy yn gemau, bydden nhw'n eitha ples. Ond ar y foment, mae dim, yr unig beth mae Caerdydd gallu wneud yw cael un pwynt am colli o fewn saith. So, ma, wrth gwrs, mae fe'n So, chi'n edrych ar y tabl a y W column, fel maen nhw'n dweud, yw'r un mwyaf pwysica. Ond mae, mae dal llawer o well, encouragement, fel maen nhw'n dweud, dy Caerdydd. A fi'n credu yna beth yw'r wahaniaeth rhwng nhw a'r, a'r Scarlets ar y foment. Mae, mae, mae Caerdydd yn aros mewn gemau, a dyna'r peth pwysig. So, mae, er falle maen nhw'n mynd tu ôl, maen nhw dal yn ceisio ymateb nôl a, a ymladd mewn gemau. Wrth gwrs, y ddwy wythnos diwetha, maen nhw wedi bod bach yn anlwcus, bach o dadl o os, os dyle ciciau dod mewn ar, ar, ar adeg na. Ond so mo, oedd i gatre yn erbyn dwy, dwy tîm fel Glasgow a Munster. So mae Munster yn Maen nhw, ar dechrau tymor, maen nhw champions o'r URC. A mae Glasgow lan yn y, yn y top pedwar. So, so mo, falle y glass half full approach yw maen nhw wedi dod ant o fi gatre a cael cwbl o pwyntiau. Bach o momentum nawr cyn y gêm yn erbyn Caeredin gatre mewn cwbl o wythnosau. So, so ma, dyna beth yw'r glass half full approach. Os chi'n os chi'n uh, rhoi, rhoi botel y ffordd arall, mae, mae, mae cyfle i cael dwy fuddugoliaeth eitha special yna sydd ddim di... Mae'r mae cyfle di mynd, ond, ond dal, so mae, mae dwy perfformiad eitha dda, ond just mor agos i cael y, y, y pedwar pwynt na. Ie, yeah, to, os ti'n gwrando i um, rhyw bodlediad arall yn ni ar, wythnos, ar ddechrau wythnos yma, um, oedd Ellis Jenkins yn sôn amdano, um, oedd e'n oedd e'n siomi bod nhw wedi, bod nhw wedi colli. Ond fi'n credu bod nhw'n dda, bod nhw'n meddwl bod nhw'n gallu ennill y gemau yma, a bod nhw ddim ond yn hapus cael bwynt bonus mas o gatre. Credu, y broblem sydd 'da fi yw um, dyle... Mae'r ma, ma, ma ystadegau nawr, mae nhw, ma tair buddugoliaeth, un gêm gyfartal, naw golled, wyth ohonynt gan saith pwynt o lai. A mae hwnna, mae ma ddwy ffordd o edrych arno fe. Maen nhw wedi bod mewn gemau, a da tîm ifanc, mae wastad pobl yn sôn, os mae tîm ifanc gyda chi, maen nhw ddim yn chwarae, maen nhw ddim yn fformio'n gyson. Maen nhw fel arfer, maen nhw'n chwarae'n dda un wythnos, chwarae'n wael un wythnos nesaf. Mae tîm Caerdydd wedi bod yn cyson pob tro. Maen nhw'n gallu gweld hwnna drwy'r canlyniadau, bod nhw'n mond yn colli o 7 bwynt. Dim blowouts wedi bod. Munster, hyd yn oed Leinster, lle nhw golli gan fwy na 7 bwynt, o'n nhw mewn y gêm na am sbel, dim ond yn y 20 munud ola wnaethon nhw golli'r gêm. Ond dyna'r ochr arall yn yr 20 munud ola o gemau, maen nhw'n dueddol o colli mas, a falle mae hwnna oherwydd sy'n y cryfder yn y carfan dyn nhw ar, ar y foment. Um, mae ma, ma, ma siom dy fi a fi'n fi teimlo os mae un o'r gemau yn cael ei bwrw drosto, maen nhw'n ennill un o'r gemau agos ma, falle mae'r ma, ma lleill mynd i fynd fyd. So, os ni'n edrych ar fe yn gas falle ar y Scarlets, bydde ddwy canlyniad hynny wedi bod yn siom i Gaerdydd. Cos maen nhw'n tîm well na'r Scarlets ar y foment. Fi'n credu yr un y colled yn y Parc y Scarlets, oedd hwnna'n siom, y perfform, oedd e'n berfformiad wael gan Gaerdydd. Oedd Scarlets wedi chwarae'n dda, ond oedd Caerdydd wedi chwarae'n wael. Um, a wedyn, wrth gwrs, Cerin Coch, Ellis Jenkins, wrth gwrs, yn y, yn y gêm ar Barc yr Arfer, fe'n siom, siom iddo, iddo fe, a nath Gaerdydd ac, uh, chwarae'n dda yn y gêm na, ond methu, methu dal mlaen i'r um, buddugoliaeth, o'n nhw mewn, o'n nhw mewn cyfle i, i gael buddugoliaeth fyna, ond methu dal mlaen oherwydd oedd Iwan Lloyd yn wych ar y dydd. Ond, ie, yeah, yn fy marn i, fi'n credu bod Caerdydd nawr, bydd foment lle mae yr argraff bositif sydd o gwmpas Caerdydd, mae angen fuddugoliaethau. A mae fe'n dod, ond gobeithio mae fe'n dod yn fuan, oherwydd mae'r cefnogwyr wedi, wedi bod yn um, bod yn dwyo nhw a wedi bod rho llawer o, o um, wel, ffydd yn y tîm ar y foment, ond os maen nhw'n methu cael y buddugoliaethau, felly mae hynny'n mynd i newid. Um, ond ie, yeah, gobeithio bydd e'n dod yn reit fuan. Uh, beth am y gêm arall ar y penwythnos, gêm y menywod? Um, I fi, oedd e ddim mor wael â ni'n poeni ar ôl y perfformiad yn erbyn yr Alban. Yw hwnna'n deg? Ie, yeah, o'n i'n meddwl na hefyd. Of course, colli yn erbyn Lloegr, dyna beth mae, mae neb yn Gymru eisiau, eisiau hwnna. Ond, um, ond ie, yeah, oedd elfennau'r gêm yn eitha positif. Um, yn ymwedig dy'r fainc hefyd, yna, yna beth, oedd un peth wedi di sefyll allan i fi, fod y, y fainc wedi dod mlaen a wneud bach o, bach o impact, of course, dy Silly True Pilotu a, a Kira Bevan. Mae ma nhw, wrth gwrs, maen nhw'n ma nhw chwaraewyr dda, ond, um, ond ie, yeah, dyna dda i weld fod nhw dod mlaen o'r fainc a, a rhoi bach o pwyslais i'r perfformiad, ond, ond, ond wrth gwrs, mod, colli dau gêm bach yn tebyg i Caerdydd, so mae ma fel, mae fe'n uh, results uh, based uh, business fi credu. A, a, a ie, yeah, so mae ma fe'n anodd, ond, um, ond ie, yeah, maen ma nhw'n dal yn tîm, tîm ifanc, wrth gwrs, cyn colli o 36 i 10, credu dyna y sgôr terfynol. Ond uh, gwahaniaeth rhwng y dwy gwlad, yn enwedig dy, dy Lloegr, dy, dy, dy chwaraewyr proffesiynol, maen nhw wedi fod yna am amser hir, am, so mae, mae Cymru dal yn datblygu yna o, o roi, o roi uh, cytundebau allan a, a pethau fel yna. So, er falle bod 26 pwynt o wahaniaeth, fi credu yna tro cynta am amser hir fod Lloegr ddim wedi sgori dros 50 pwynt, fi, fi credu, am cwpl o flynyddoedd. So, mae fe dal yn positif, ond wrth gwrs, mae, mae perfformiadau eisiau adeiladu nawr o'r gêm yma am, am weddill y, y tournament. Ie, yeah, dyle, dyle Cymru wedi sgori cais ar y diwedd yn gyda. Bydde hwnna wedi bod yn dda iawn. Nath nhw sgori un cais trwy Cyd y Bevan, ond dyle nhw wedi sgori cais arall. Um, fi'n credu ti'n sôn am y broffesiynoldeb fyna, a sdim enghraifft fwyaf na Meg Jones. Herwydd Meg Jones oedd hi'n sôn am ystod yr wythnos, os mae pobl ddim yn gwybod y stori, sori, Meg Jones oedd hi'n chwarae yn nghanol ca i Loegr uh, dros y penwythnos, um, ond ath i Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf yng Nghaerdydd. A um, er, un o'r bethau oedd hi'n sôn amdano yn ystod yr wythnos oedd bydde hi wedi mynd i... Bod hi'n credu bod y dewis i fynd i Lloegr oedd y peth gorau ar gyfer hi ar, ar y pryd. Ond ti'n weld ar y gwrthwyneb i hynny, rhywun fel Jenny Hesketh nawr, chwarae fel cefnwr, oce, okay, felly mae wedi cael amser galed ohono fe yn y dwy gêm gyntaf, fi'n credu bod hwnna'n digon deg i weud, ond mae'n thalent, mae'n dalent fawr, oedd hi'n gapten y tîm 21 yn Lloegr, a nawr mae'n chwarae dros Gymru, a un o'r pethau mae hi wedi pwysleisio yw bod, bod cyfleoedd nawr iddi i fod yn broffesiwn, broffesiynol yn gêm, Cym, uh, gêm Cymru, a dyna pam mae wedi symud um, yn ogystal â'i theulu hi hefyd. Ond mae ma fe'n ma fe peth dda gyfer y dyfodol, a fi'n credu bod chwaraewyr sydd dda nawr, Sian Jones, mae hi'n dalentog iawn, mae pas wych dydi. Um, Nel Metcalf, talent enfawr. Ydych chi chwaraewyr fel Lleucu hefyd sy'n mynd i lliwio'r chwarae'n dda yn gobeithio yn dyfodol. Maen ma nhw angen cael fwy allan o'r triol a'r canolwyr na maen nhw ar y foment. A mae pac dda dyn nhw, Cecilia Tuipulotu yn 4 ar 15 mlwydd oed. Mae wedi chwarae mewn tair, tair uh, chwe gwlad nawr sy'n bonkers. Molly Reardon, mi beth bod 20 i 21 neu rhywbeth 20 neu 21 nawr. Mae hi'n chwarae fel um, hooker, i debut ar y penwythnos, gynt yn chwarae uh, fel mewnwr. Mae fe'n rili really dda, um, ond ie, yeah, ydy'r gap na'n lleihau i, i Loegr a Ffrainc, a sa'n credu bod e to. Um, beth ti'n meddwl, Iestyn? Ie, yeah, fi'n credu mae mae'r mae gêm y Cymru eisiau mynd i'r cam nesaf nawr. Mm. Er, wrth gwrs, mae, mae fe dda i gweld contract proffesiynol yn dod mewn. Wedyn mae, mae jyst eisiau y cam nesaf i, i, i datblygu'n fwy. A fi'n credu dyna beth bydd yn... Wrth gwrs, fi'n credu mae'r mae gap di, di lleihau. lleihau. Ond, ond ddim falle Fi'n credu fel mae pawb i, well, expect fy, fy, i fod yn onest. So, so mae'n ma bwysig i cael y cam nesaf eitha, eitha cloi i, i lleihau y gap yn fwy. A falle bydd yn mwy cystadleuol wedyn rhwng Cymru, Cymru a Lloegr, a, a dyna beth ni gyd eisiau, eisiau gweld. Ie, yn sicr mae'r ma ma gap wedi lleihau rhwng Cymru a tîmoedd eraill. Mae'r ma, ma, ma Alban wedi gwella ar ôl WXV, wrth gwrs, wnaethon nhw golli yn erbyn Ffrainc, ond nhw'n agos iawn at fuddugoliaeth fyna gytre yn erbyn Ffrainc ar ôl curo Cymru wythnos cynt. Um, beth am y uh, Welsh Prem te? Well i ni sôn am hynny. cyn i ni gloi, um, mae ma llawer wedi bod gas newydd sydd ar frig y dabl nawr. Maen nhw wedi dod o bell ffordd nôl, ond maen nhw'n hedfan ar y foment. Matt O'Brien y lliwio'r chwarae yn wych, ond yw e? Ie, yeah, ni'n cofio siarad i, um, i uh, cefnwr uh, Pontypridd Josh Phillips ar ôl, i, uh, ar ôl y gêm Ponty a Casnewydd. Uh, nôl yn mis Chwefror nawr, a oedd, um, oedd e wedi dweud, o, bydd, bydd Casnewydd ennill y, ennill y cynghrair. A ni'n mm. meddwl, um, so mae Llan, Llandyfri dal yn, dal yn tîm dda, ond, uh, ond, ond ti'n gallu gweld fod y momentum 'da Casnewydd, a wrth gwrs, ar y nos Iau oedd, uh, oedd, oedd Casnewydd di, di ennill yn eitha dda. A ma, ond, ond mae dal chance 'da Llanymddyfri, mae, mae cwpan 'da nhw ar dydd Sul, a wedyn mae'r ma run-in fel, fel maen nhw'n dweud. So fi credu mae'n fod eitha agos. Fi, fi gallu gweld fod Casnewydd a Llanymddyfri fod yn y, yn y final yn y Indigo Prem 'da gilydd, a fi credu mae'n fod yn uh, gêm cyffroes hefyd. Ie, yeah, y, y ffeinal ar dydd Sul, bach o hynny. Be, be yw hwnna, mae'n mewn y stadiwm yn dweud? Ie, yeah, mae ma tri gêm ar, ar y dydd Sul. Fi credu fi, fi'n fi gweithio ar y, y gêm yna, so mae'n mynd i fod yn uh, bach yn cyffroes. Um, a nawr fi wedi'n gofio pwy oedd fi gêm cynta, ond y, y gêm fawr rhwng uh, Llanymddyfri a Merthyr yn y, yn y, well, y Welsh Premiership Cup, fel maen nhw'n dweud. So, uh, so yeah, mae'n mynd i fod yn, yn gêm cyffroes. So mae fe'n final, knockout rugby, fel maen nhw'n dweud. So, felly mae, mae Llanymddyfri dy'r safle yn y tabl, a wrth gwrs, wel, heb lawer am y colled ar dydd Iau, bach o momentum tu ôl nhw. Mae, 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 mae dal bach o cyfle 'da Merthyr, so ie, uh, yeah, mae'n i fod yn un ddiddorol fel mae'n dan, uh, well, pans out, fel maen nhw'n dweud. Ie, yeah, a os mae'n rhywun cofio 12 mis yn ôl, cais gwych Joe Goodchild i Gaerdydd yn dod nath ennill y gêm yn y funud ola yn erbyn Casnewydd. Um, be am y bedwar ucha felly? Uh, ti, ni wedi sôn am uh, Gasnewydd a Llanymddyfri, maen nhw'n sicr o'i lefydd. Um, Eberfale, Glynebwy, ie, yeah, fi'n credu bod, bod nhw'n mynd i fod yna. Mae'r brwydr ddim mor agos nawr, sa'n credu. Um, Caerdydd yn edrych fel maen nhw'n mynd i cyrraedd pedwerydd, ond mae, mae gobeith da Merthyr a Bont-y-pŵl hefyd, yn dos? Ie, yeah, fi credu mae, wel, mae, ar ôl y colled i uh, Cwins Caerfyrddin ar y pythefnos, mae Pontypridd allan o'r, uh, o'r ras am pedwerydd. A wrth gwrs, mae, mae Caerdydd wedi cael pwynt bonus yn, yn erbyn Aberafan, so fi credu mae Aberafan mas, mas o'r, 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 o'r safleoedd hefyd, er falle oedd e'n fy'n eitha gymhleth i, i cael nhw yn y, yn y pedwerydd, ond mathematically possible fel maen nhw'n dweud. So ie, yeah, mae fe'n mae fe lawr i dri tîm, uh, Merthyr a Caerdydd, maen nhw'n chwarae yn gilydd uh, rhywbryd yn yr wythnosau nesaf. Fi credu y wythnos, wythnos, wythnos i Sadwrn, ie. Yeah. Ie, yeah, so maen nhw'n mynd i fod yn arfa. y gêm fawr, a wrth gwrs mae, mae, mae Pŵl yn dal yn y, yn y mix hefyd, ond fi credu mae fi, fi credu mae Caerdydd mynd i fod yn eitha sownd yr uh, pedwerydd safle yna. So, ie, yeah, fi credu bydd, bydd just, just Caerdydd yn, uh, yn, yn, neud, yn neud y swydd. Ie, yeah, fi'n credu os oedd, y, os, os oedd y gêm na yn Merthyr, byddwn ni'n rhoi fwy o gyfle i Ferthyr. Ond ar Barc yr Arfau, dyle Caerdydd ennill, a wedyn dylen nhw sicrhau ei le er bod uh, gemau yn ychwanegol da Pont-y-pŵl um, a, a Merthyr yn dos. So, ond ie, yeah, dylswn ni weld uh, Caerdydd yn cyrraedd y berer ucha. Mae, mae llawer o'r uh, ailarwyddio wedi bod ar, uh, arwy, arwydd, uh, tîm wedi arwyddo chwaraewyr hefyd, Cocknasiga, di arwyddo, nid Joe Cocknasiga. Um, uh, be yw enw? Phil Cokanasiga? Ie, yeah, Phil, ie. Yeah. Phil Cokanasiga o Leicester di arwyddo i ei Gweilch. Mae Harry O'Connor di arwyddo cytundeb newydd 'da'r Scarlets. Um, ti'n gwybod unrhyw beth am Cokanasiga? Ni fi wedi cael ambell i glip ar YouTube nawr, yeah. a mae'n edrych fel um, dalent, ydw e? Mae'n edrych fel uh, carwyr eitha gryf. Um, mae fe gallu chwarae yn 12 a 30, so yna'n mynd i fod yn diddorol i gweld beth mae, beth mae Toby Booth gallu gwneud fyna. Brwydr uh, rhwng fe a Watkin fel pulling straws pob wythnos yma. Ie, yeah, falle, falle, wel, mae Watkin di, uh, di dod yn ôl dy rip tackle fe ar y penwythnos, so uh, falle mae fe, mae fe dy'r, uh, wel, os maen nhw'n ddwy yn cyfnewid penwythnos, wel, bydd, uh, bydd yna'n diddorol, ond um, fi credu wedi chwarae mwy fel duddeg, so bydd yn, wrth gwrs, bydd yn dod i gweld, fi credu mae angen bach mwy o dyfnder yn y crys uh, 30 dy'r, dy'r gweilch. Er, mae, mae fe just Watkin ar y foment er, falle mae, mae, mae rhyw, well, rhyw talent y Tom Florence, ond mae ddim wedi cael llawer o gemau. Boshoff, mae... Boshoff wedi bod yn dda fyd, ond dwi e? O, odi, ie, yeah, ddim yn dda ar, ar y penwythnos. Um, mae fe ddim yn gallu chwarae yn erbyn Sale, oherwydd mae, fe, mae, mae captai dy fe, dy'r Cheaters. Ond mae fi'n credu mae fe'n mae fe aros tan uh, diwedd y tymor, fi'n meddwl. So mae'n un diddorol i gweld. Uh, a ie, yeah, mae dy ti chwaraewyr fel Florence a, a mae Luke Scully gallu chwarae yna. I, rhywbeth arall ni, ni ddim ond wedi darganfod yn, yn mis Rhagfyr yn erbyn, yn erbyn Benetton. So, um, so ie, yeah, mae, mae bach mwy o dyfnder dy'r gwych yn y canol. A wrth gwrs, ni wedi colli George North i uh, Provence. So, ie, yeah, mae fe'n arwyddiad eitha diddorol a gobeithio mae fe'n gweithio allan. Ie. Yeah. Unrhyw beth arall dyn ni sôn am cyn i ni gloi? Yn gloi fi'n siŵr bod gymaint o bethau wedi bod, ond unrhyw beth yn um, mynd syth wedi ben di? Na, fi ddim credu mae, mae dy fi unrhyw beth. Ie, yeah, um, eitha, eitha sharp hyn oed yr uh, amseru pod ni'n uh, yeah. mynd trwyddo fe. Cyflym, cyflym wythnos yma. Um, pob lwc i'r gweilch ar y penwythnos a tîmoedd rhanbarthau um, y tîmoedd uh, uh, gyngor y Prem. Um, os mae unrhyw un â ddiddordeb i fod yn rhan o'r podlediad, byddwn ni â ddiddordeb i, i chi ymuno. Wrth gwrs, fel ni wedi sôn, mae'r ddoi ni wedi bod mor brysur. Um, ni methu, ni wedi ffindo fe'n anodd iawn i cael amser lle mae'r ddau ni'n rhydd, felly gobeithio bydd um, rhyw gyfle yn yr wythnosau i ddod. Um, fi'n credu dylen ni wneud pod wythnos nesaf, fi'n credu y ddoi ni'n weddol rhydd. Um, yeah. So, ie, yeah. newn ni, newn ni siarad â chi wythnos nesaf. Ond ie, yeah, diolch yn fawr iawn am rando a dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol a YouTube wrth gwrs, a hwyl fawr am y tro. So long. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.